Tšau! Täna me valmistame vanakooli moosi ja selle moosi valmistamiseks me purustame osad maasikad. Selleks me kallame maasikad blenderisse, paneme kaane peale ja blenderdame need maasikad ära. Vanakooli maasikamoosi valmistamiseks me paneme kastruli põhja külma vett, nii, et see kastruli põhi oleks kaetud. Pole tähtis, millega te seda maasikamoosi või maasikaplödi mikserdate. Kas te kasutate selleks hakklihamasinat, saumiksrit, blenderit, midagi muud. See on teie enda vaba valik. Oluline on, et te kallate nüüd selle maasikaplöga siia veetilga peale. Vanakooli maasikamoosi valmistamisel me paneme sellele purustatud maasikasegule ka natukene sidrunhapet selleks, et see värvus ja maitse paremini säiluksid. Mina teen seda alati, kui ma moosi keedan. Ja kindlasti ma panen sidrunhapet ennem, kui ma lisan suhkru või ennem, kui ma hakkan moosi keetma. Ja seejärel lisa kogu oma suure, helge ja sooja südamega kogu südames suhkrut. Mitte kaalu ega grammi järgi, vaid maitse järgi. Sega suhkur siia moosi sisse segamini. Vahepeal võid seda moosiga maitsta, kas suhkrut ikka on parasjagu või on juurde vaja. Vanakooli maasikamoosi mõte seisneb selles, et see oleks tõepoolest 100% naturaalne maasikamoos, kus on sul tilgakene vett selleks, et see moos nii kergesti põhja ei hakkaks kergema. Üle jääb maasikaplöga ja siis lisad sellele maasikaplögale sisse terved maasikad, et moosi süües sa tunneksid ka terveid maasikaid. Ja need maasikad, mis on kohe väga-väga suured, need võid lõigata lihtsalt väiksemateks tükkideks. Väiksemalt tervelt. Suuremad maasikad hakkime väiksemateks. Maasikad said lõigutud ja piisavalt suured tükid siia moosi sisse pandud. Ja nüüd läheb see moos pliidi peale. Ja ma keedan selle moosi pliidi peal valmis ja vahepeal otse loomulikult riisun moosi peal ka vohtu. Ja tee ka sina kodus maasikamoosi ja soovin, et su kodu oleks täis imelist maasikamoosi lõhna. Minu keedetud vanakooli maasikamoos sai nüüd valmis ja ka vahtu kogunes maasikamoosi pealt riisudes päris palju. Igal juhul läheb nüüd see kaunis moosikene nüüd purki. Mina keetsin moosi ja panin maasikamoosi juba purkidesse. Aga nüüd on sinu kord minna ja keeta vanakooli maasikamoosi. Kõike head!